Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng meje, oh, melo yala tapaulna to makkeda, passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae, muabbeangngi mutaro makanjae, kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, pa iyatu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa, na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahani? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi ko macuru bami kana menre mako kamu bicara pa no ko alonna. Iya ko alonna macarepa, alonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak. Tuli mi kajili-jili, tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tonrona dosa tama to. Jadi, iya kesempatangnge berkaitan nasaba iyaro macawe uleng Muharram. Jadi, esso Araba, minggu pema, tamani siddi ompona Muharram. Tahun baru Islam, tanggal 19. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe'pi nappa yaccerama, makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi, iya ko yaccerama memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkeda, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak, iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iya ko haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappecak te to? Iya, mappecak pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara i tafaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie agaga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu pecak pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, ya nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda okkiro taggesso, de nokkoro. Itu kok itu. Ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu. Ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre bedena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulungngi iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya kongka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappecak pitung rupa. Tapi idi aja natappecak pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappecak pitung rupa, tau demi gaga anrena disuro pasipulung manengngi. Yo pu idi megae, ko engka nawerra pulu bolotta, 3 kilo, iya bannaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka tau wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna pecak pitung rupa, itulah pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idi ka werre, iyanaro werre, tapeca. Tapi meki mapeca pitung rupa de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appecako. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasiasemi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modalana, namasawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wai nanreni 10 to itu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Kan makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mia. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, ngakkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanre sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de na peca iye. Aja na ta peca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tu ilaleng. Ena ti ampai makitanga ka manre, aga senna, paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bite ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Na pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre, ya. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko durian, manre siko anu, majana sedding. Itu kan begitu. Jadi, nawedding. Pa iya tu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na wattange tu, aka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna ko cia ko nakenna asam urat, cia ko nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jang pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Pak sulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makaddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja kong ka buah-buah, aja natinung, yenaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda tomatoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukuran paggalung manre, de na pitu timpu. Iya na pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu ki lalenna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka naibutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maje nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mo salawa. Okkoni napaha tau matoa riolo iya tu ampai makkeda ko de mo bere masalawa, bere sallangi mani nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Maka dewa pale basarana, assalawa bani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuanganna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu kan aga tapabbarakkakeng iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka to matoa riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iya tu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iya tu minung pattungka e bismillah. Tupu idi ko to minung, maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda ibarat bahkan. Madakkalada itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit okko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai to panritae, pahikmai. Tania na haddes anu ye, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalakmu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapalak di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minung, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anunna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Ibagi tellu iya ro sikiri. Jadi idi mani kega meta pake. Iya, yang penting tania ro mappasiterru-terru e. Nah, iya ro ko to minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbura. Banyak itu bisa jadi obat. Kega ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan al-ma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mabela tasi e. To? Pak, eko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, ya selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani dio aja telo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak, mega je wita parruqyah makkokkoe na nissa maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nissa maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi itu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu parruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang, apa anakna tu nasarang. Nakakong ke parruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamaiwi, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu makkabale. Pak, pada idi makkeda ko ambo napaddiri ka iyo, uruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Ko engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinung sesana mupitikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya bang bacangi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarruni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na nanu, sigetta-getta siba setang, enak aja setang memang sigetta na de mullei. Ya begitu, ciddi nia jing, na 10 to de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumandeppe ka, lao poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing kero jumunri lete-lete kolo-kolo. Kappa na mati idi itu, Pak. Maka je ko bongka bola yonroi nappa na tattai bawa tau de na podangi, pasti mangaruki. Nawanjo na tau. Na makiro, iya na tu nakkeda tau matotta riolo, suro bani made, na napahammo. Nangkalinga bicaratta, ya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabbangi ko baja, ka kamu ko tiase ade be manu kero jumunri lette. Baja pi tatebbang, aling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya ku idi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa i onrong tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa i onrotta. Iyana pura tasampa tonroi liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampa i lappa bawammi, makkeda wa reddasengnga seta-setangi bolana, bali bolana nananu, kasakka memang iyo na yanu laloi, madosani. Naka tau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. De gaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu. De to ko pasetangan de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uku agama Pak angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de nilegga nonroi uku tu ilalang. Care-carewe tu isessa ini pabbenni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setangeng. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna se massu manengi mappoto. Sanse gare. Iya. Apa ipallasang maneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu alena. Pak me abadikai. Itu. Jadi kadang-kala itu mendadak apa kada de metto je ga kasi sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu apa tania apa bawang wita anak dare na mustas mega to kacio-cio. Itu masselfie to batu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de nappettu. De sidapi dalle e matteru, de nengka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de, untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz e, de ga melo ka melli otong na de gaga duit. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na tuli sidapi itu. Itu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ke bettuangenna macca matematika, macca, ya mega paddissengenna. Itu ko itu na amalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi iyanaro na tano to, tapi ko iya Pak Bu assidekkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, appuasangi. Appuasa ti aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Iya, ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, Salasa paimeng, tappuasa tui siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya yang banyak. Iya, iyaro ta amalkan makkero, Pak. Amala-amala maponcoe tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanrena pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Yaitu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangngi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangngi Puammu Musa, makkeda wolli i lao bolae manre wenni." Caipa Nabi Musa. Ah, semmaneng kana nanyuanyu puakku. Macai Nabi Musa, apa makkeda, "Podangngi Puammu Musa, lao undangngi lao manre. Siaga anre nulle manre Puammu Musa, lao passadiangeng maneng." Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre Puangnge, apa makkeda, "Iya to ko engkai Puammu Musa meka mitai, maga modele'na, ampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang. Lao ko Bukit Tursina, apa iya to tu onrona Nabi Musa, ko mesi pabbicara Puangnge. Lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina. Macai? Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manrewi?" Makkeda na tau de na beres iyaro Puang. Manengka na, nasuro ko lo manre puna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Te Puang Allah Ta'ala. Podangi Musa, rewa ko podangi kaum Musa, makkeda wenni pemeng, meka lao manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naunda Bani Israel, naseng, "Melo yang kapuakku wenni pemeng manre." Passadia memang dianremu, bo mappammulai ele na passadia tena. Makkedai, iyaro Puang nala Musa, apa makkedai, Ponna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa mappake biasa. Tau kasi-asi kasi, millau anre ko pannasue, de nialeng. Asa, wah, de nawedding manre patae makkokkoe. Depa depi ga ponna Musa. Purapi manre ponna Musa, napa ko wedding manre? De nialeng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kobungnge, lo manu bali tauwe." De nialeng anre, madde iyo nak tomatoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga, masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lao si ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasa deape ga Puang Musa pabbelleanni ha. Laoi Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, nau natajengngi tauwe." Pede de na tena tappa ri kate, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de na makanja, maka care palele na millau anre mannasu mopi tai millau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iyatu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda tau panritae, sitongenna tu ko to kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyanatu ampai ko kui bottingnge ko mangacaraki, aja na je niakkibuareng VIP. To? Engka siaseng VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya. Pada-pada manemmui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, mi wajar ya ko mappabbotting mi aja naga VIP. Tapa pajijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko di ko tau siassikolang, mancaji pajaba ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji paddare ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkadi podani kada teruki di Pak okkore majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Ita jari nyawana tamutta tu, me apa ni atu makkada supaya mario i maga, iya cocok ni mario ni tau tama koro. Tapi pekko ni aro kota nasibawangi tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya ko aku mangacara ki si rupa bawang onro. Ko tu aja na nero makkeda wedding jaji lampe paddoangenna iya tu, to kasi-asi tu na iya tu to. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammule muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokko engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Wah, mabbulawang maneng. Wuwi. Pada toko ulawangnge berjalan. Iya, lasa maneng iya. Iya, deje ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae nattemmi berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Mana makkona maridi mana nalelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo siwita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulawang moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanja na lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak make kata makkokko pak taliwa-liwa. Napitata malebbi, de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka tonu ku tekkonna, engka nuku kemana lala. Engka tonu tongkokang ulunna, engka tonu ku lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Itu. Iya, tega. Jadi, aja di tau pasetangengnge aja na takkoro. Gitu. Iya ko engka ulawatta aja na tapi taladai. Pak de tu nedi mapunnai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna, maka da kere gero nataro matu. Yang kedua ko mate, lakkai baine monri, metu malai. Pak masa gena sumbangan. Jadi, ita pakanjaki ya. Iya tu, agama itu makomi tu, Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de na tappunnai. Salama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Maka de ku mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti waramparang ku iko punna depa tu mappunnai. Tapi ya ku mabberenni, massidakkanni, De na mappunnai, mappunnai ni tu. Agana mappunnai pahalana. Salama mappunnai kassara'na, de mappunnai appalanna. Tapi yako de na mappunnai kassara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar dita ko monro bami ko boleh de tu nakke appala makko bami tu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Nemi tu pasti dakkai pak de napettu tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja na nama ballo ladde. Engka tau mabbangun masigi, Pak, lao Wampareng. Kasiani masigi tabangun, naseng lima ni, Ustaz. Kasiaga anggaranna iya. Naseng melo 9 miliar, dakkuro gila daki. Bangkerroki, naseng nappa na tungka Ustaz podanga bangkerro, dakku iye, iya to mana. Bangkerroki, makana maga tosi, dakku ite, ite, tana nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappa'na teko sideppena. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum, sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penuh masigi. Apa pasti lo nasa dega duita ko ditollo. Itu kan makiro. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tauwe. Apa mubantu kata ko bangun masigi de, tambah bami massempajang. Yo poko tau kasiasi bantu, kecuali memang de paga masigi. Tae, de namarigaga bangun di jo masigi cidi. Kemudian cari posisi tempat maka doko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokko, mabela lokko. Bangun masigi. Engka masigi uruntu pa 50 meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadis. Apa iya tu masigi e wae diona nabitta. Tana itu nonre masigi. Pa iya tu wettunna dio nabitta lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iya tu wae diona nabitta siaccorai wae bosie. Na kenro-kenroi mitti wae diona nabitta, okkitu tabbangun masigi. Tania tu tana sembarang nonroi masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo tuo basi tu itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi tasengi makanja teppa'na teko mega masigi de madodong. Pak de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama pai bangun masigi. Kato masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokkoe engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Itu beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi ta cukup seperti ini. Pelihara saja di dalam. Jangan mau ballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan, de nanti masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, naojammi dina, katona masigina. Maka niaga masigi, kada kaja na. Sappani tau kasiasi, tabantui. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak de gaduina, pabbaine. Iye. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai? Wih, laipasiruntu bawang tai ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, hadis itu. Jadi, ya ko engka tau itu ijodohkan, nassabari aro tauwe na madeceng, bettuanganna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Tumpai mangurusu-ngurusu itu jambatangnge makanja to tu, Pak, matanre palanna. Kebbi nasai napuji ko ianu, padahal dero. Itu, iya. Tapi ternyata si canring iya he. Bettuanganna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda he, melo ko ianu, nek murusukak ko. Kada, ba, urusu moi. Iya najaji botting itu te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. De, makai ko kosokna ko to bangun 10 masigi. Pai, iko engka kalolo, apalagi kui pabbaine, weh, matanre pappalanna iya tu. Iya, pa makkunrai ko Sidrap pangko kali wa solina. De to ko natama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, nanap de topa na tette 10 je ro. Oh iya, nappa 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko gamai mako tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de to siladda jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingngi mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bammi, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada mi kon macuru bammi kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai ga dosana, Pak. Tuli mi kajili-jili, tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyanatu makkeda menghapuskan dosa, kan pitung rupa tu onronna dosa tama to? Dua lima, dua aje, eppa. Lima, enam, tujuh. Engka to nabagemi, aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mo takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timue ko idi mega dosata. Ya takkada astagfirullah mammadaini itu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau malalisue toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kanja tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikkiri'na pattareka e, okkui posi e yalani getteng la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattareka e mi pake iyaro. Iyanatu nengka rate la ilaha illallah. Pak na pertama ilaleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka po tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Tapi de namarigaga. Pak engka memang to haddesanna makkeda sahabatna Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada ajuni rianging, maka je ko engka aju nai rianging, maccenne-cenne to. Haddesa metto itu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppoangi maccenne-cenne mako. Iyanatu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddesana. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo puidi, de risseng apa de rulle dalami, ya, tuli makkeda, tadi aturati. Kan makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Engka iya metto tu ko manu tau nasedding manyameng, pada mi tu paddandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nala nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, pacende-cende, makko mati tu to menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko to nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja, na ciddi matili-tili babi tu napassa docci mappammalinga bawang. Makko mati tu to massikkiri. Terbiasa dengan zikir, kita coba gare latih tengah benni massikkiriki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda de to gana malasa na bali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu, Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to me matinro paling makanja tu istighfar ki. Nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insya Allah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pamake Nabitta, "Annaumu ahul maut," iya tu tinroe massilessureng sibawa mateangeng. Nah, Pak, iya tu tau matinroe, Pak, de nissengi alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro missengi alena katulu-tulu ko depa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuoe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau kapau-pauna iya tu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Puang Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Nah, itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makkana makke. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Pada je kongka, pada idi. Nah, iya tu kamu di paddissengatta tu nangka tau titi-titi tu lima ngiri, makkeda mesi aja minrangi. Nappa irisseng kada kesatian. Mesi atu minreng are siatu. Nappa irisseng. Makko mati tu. Nappai engka metto tu tau mattappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin reka siatu. Nisseng ya, na isseng baru modele'na mi nirisseng. Ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng. Iya tu ampai Nabitta engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, amala aga kaminang makessing?" Makke Nabitta, "Sholat subuh tepat pada waktunya." Pak, nisseng Nabitta kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisi di silalona madde yona, kasi makkutana, "Amala aga kaminang makessing ya Rasulullah?" Makke Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lako keluargamu, kasih sayang kepada istrimu." Pak, nisseng Nabitta kada dena paja naceri bainena sossoi. Itu. Pole sisi di amala aga kaminang makessing, makke Nabitta, "Bersedekahlah." Pak, nisseng Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Iya rumah kerejjingi jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda, "Sappai kega kaminang marejji mujama. Itulah amal yang terbaik." Jadi, paccecerengnge menahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, idi tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Tau tu ko tau sekke, suro massidekka, oh, de nasiapa aja natangnga duina. Iteppu siatu naseng ko masigi de namelo ko salai. Iya ko 10 sebbu dan sumbangan, iteppu 5 sebbu tappalala matanna naseng, we, 10 sebbu wabberena. Tappa makko tu. Mani na de, tau sekke iya tu. Massumbang napassani. Iya nangka panitia, idi panitia masigi ko katau manenna makkeda, 100 sebbu na massumbang, de na 10 sebbu. Tau keddi iya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, dena marigaga loki mabbalanca to. Pak, melli maneng teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi tomatoatta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennuangeng mi je, ko melo yala tapaulna to makkeda, passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae muabbeangngi mutaro ri makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napakei. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Kan nagattung mi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponrease i gemme'na. Ko passerring didi naponrease i anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga menre, nappai napujja de napeseddini teko tu ilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka anak nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbinnas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, alena subbui. Makitu, iyanatu ipake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de Napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng sala maneng mi ero, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi aliri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng ka namporengngi na dena nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia paggurungeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak iya ko pangaruntui makkeda guru teppo. Nah, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu ndarri napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pakai. Yang begitu. Jadi engka kessi ibaca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pakai ya, tapi aja na tagguru ero. De toga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.